Rástu, góðan dag. Góðan. Góðan daginn. Bara nú aftur, takk fyrir góðan fó. Já, takk kjærlega fyrir það. En hvað séru, ertu ekki komin í dundur EM gír? Jú, það mikil eftirvænting á mínu heimili fyrir þessu móti og það vera lengi. Já, já, og hefurðu mikla trú á gengistrákana? Já, ég var að hugsa þetta þessu daginn og var að rifja upp þegar að ég var á svona krakkamóti síðasta sumar. Já. Það var dóttir mín, nýjara, að keppa. Já, akkurat. Og það var auðvitað svona misjátt gengi og þeim gekk í raun alveg ríkalega illa voru að spila móti erfiðum liðum og töpuðu öllum leikunum. Já. Og ég var auðvitað fann svona til með stelpunni og stelpunum í fyrra liði. Já. Og svo hefur að síðastu leikurinn búinn á og það fáið svona viðurkenningu. Já. Og það fengur sem svo allir metalíu. Ok. Þá kemur hún hlaupandi til mín alveg skjálfbrosan. Já. Og segir, pabbi, ertu ekki glaður með mig? Já. Og ég bara, ég er rosalega glaður með þig. Ég hugsaði þetta bara, ég töpuði öllu leikunum, akkur hún svona glöð. Þá segir hún, pabbi, sástu ekki hvað ég gerði? Og ég bara, hvað gerirðu? Ég gerði mitt besto. Já. Þú segir að maður ég alltaf að gera mitt besto. Sástu hvernig ég gerði mitt besto? Já. Og ég bara, já, ég sá það. Já. Þá það maður þetta bara að hugsa. Já. Og þetta er þetta þessi skipti máli. Það að hvetja börnin. Já. Til að gera sitt besta. Og þá skiptir ekki öllu máli hvernig það fer eða hver vinnur. Nei, akkurat. Bara að þú eru að leggja sig fram og það eru bara flott skilabó út í lífið. Já, akkurat. Það er mikið til í því. Þannig að ég ætla bara að gera það kröfu til strákana að gera sitt besta. Já. Meira byrði ekki um. Nei, það eru flott skilabóð. Og ég held að ef þjóðin er með hennan anda það eru ekkert mál fyrir strákana að snúa tilbaka eða það gengur illa. Nei. Og það hefði líka að pressa að fara svolítið áður. Já. Þeir eru bara að gera þetta besta og vita það er sem við ætlumst til að þeim. Já, akkurat. Það er við getum ekki byggðið meira heldur en það. Þannig þú eru svona annars mikla trú á þessum hóp sem að valið var. Æ, ég hefði útulega búin að fylgjast nokkuð vel með þessu og mér finnst reyndar að tveir svolítið góði karakterar að vera skildir eftir. Já, hver eru það? Það er svona Ólafur Ingi og Gunnlaugur. Já, akkurat. Eru það svona fjölskyldumenn með flott gildi sem ég held að ungu strákanir hefur gott að læra. Já, fíkka akkurat. Fíkka að fá með það. Já. Það er annars líst mér bara vel á hópin og segir bara áfram Ísland. Nákvæmlega, við getum ekki gert mikið annað. En það var búast við að þú og þínir verði límdir við skjáin á þriðjudaginn. Jó, það er mikil eftirvænting fyrir þriðjudaginnum. Við ætlum að horfa þetta öll familjan. Já. Þá poppa ég og banta eigin svikni og leiðum að máa sig í fánalitunum. Já, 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 það er skemmtilegt. Bara alvöru fótboltabullur. En takka þér kærlega fyrir að hringja og deila þessu með okkur og við vonum að strákarnir gera sitt besta. Já, bara takk hérlega fyrir og enn og aftur, takk fyrir góða þátt og takk fyrir jákvæmni. Já, það nú að minnsta sem að geta gert. Takk hérlega bara fyrir að hringja og hafa það gott. Já, takk. Já, en ég hef kannski pláss fyrir eitt hlustanda í viðbót. Það rástu og góðan dag. Hvað er það? Jó, góðan daginn. Gefa hvað? Nei, ég reyndar ekki að gefa neitt núna. Ó, ok. Nú er ég að velta fyrir mér EM. Já, hvernig er það? Já, mótið byrjaði í gær en við Íslendingar eigum okkar fyrsta leik á þriðjudaginn. Nó, ok. Þannig að þú er ekkert verið að fylgjast með þessu? Já, ég er nú bara að leiða á Selfoss. Já, ok. Það er kóndilegt hann helgina. Já, hún er núna auðvitað. Já, það er besta sumarhátíðan á landinu. Já, þú segir nokkuð. Hvað er svona skemmtilegast við kóndilegtuna? Það er bara flotta hljónsettir og kellingar og svona, gott stemming. Já, akkurat, þetta er spennandi. Ég er bara leiðin núna að sækja félagið minna að Eyrarbakka og við komum að kíkja og fá okkur kóndilegtur og kellingar og kíkja svo ballið kvöld. Já.
Þetta er gott plan, heldur betur. Þetta er langbæsta hátíðin. Já, ég vissi það ekki. Ég vissi það ekki. En hvað segirðu, ætlar þú ekki að fylgjast með boltanum, með EM? Nei, ég horf ekki að fótbolta, sko. Nei, þannig að þú horfir ekki á þetta mót, kannski? Kannski kíkja maður eitthvað aðra, alltaf gaman að horfa Messi spila og svona. Já, hann endar ekki með á Evrópumótinu. Ok. En áttu það eitthvað kannski íslenskan uppáhaldsleikmann? Já, ég smá því. Já, já. Hann bestur. Já, hann góður maður. Barcelona. Já, hann spilaði þar. Hann mín maður. Já. Pappar höldi góð líka. Já, já. Alli Evals. Arnór Guðjónsson. Arnór, alveg, já. En þú verður nú að fara og horfa á leikinn Ísland-Portugal á þriðjudaginn. Jó, já, maður kíkir eitthvað á það. Það það ekki. Jó, já, stærðum ekki verið að kíkja eitthvað pöpp og kíkja á leikinn og svona. Algjörlega. Alltaf gaman. Já. Býta hans að kettlingar hringa á hinlínni til fræðinni. Já. Það við, hinkur bara. Jó, blessaður. Já, kællinga hringið mér, þú svarar henni. Já, akkurat. Já, já, en ég kíkja eitthvað á þetta, þessa leiki. Já, voru að gera það og senda strákunum hlýja strauma út til Frakklands. Já, já, en ég segi bara allir selfur, við sjáum þá kótilinn í kvöld. Já. Allir að kíkja á Selfoss. Já, endilega kíkja á Selfoss. En takk kællega fyrir að ringja, hafa það gott. Ok, takk fyrir. Já, blessaður. Já, bye.